Ndizi TV Ubwansu. Biamono kigimo mwanchu murigelia. Biamono embaro bengiando siasa verete ekarondo chinga chara minyokire kidogo tigandaligilia ya nega. Katirida kikomene muchoka chike chinsa inyicho butukubwa rero mogani ono ikirega igamna litwateba kigima honorable Darius Mosoti Ibrahim bekigima nabakuru kugo no mumaete neto chitwara gosoli nerega iga kabisa bakatebana ni mukreketu kabisa ebo muguri wa UDA abo nigale Kisii UDA Secretary General dia mano kigima buno maite abo ankyo muraigwenze ko tachari ni bayo Gusii yase constituency ya Nyamira Counties gobono guigatwale kumuragiri gaiga ekera mangana nero ligiri kuroro bonkoro ende to kwande kigima onjumurigiri nyo kobwate ngana nabwo boto tebina na kioro cha yetaro yumuraibwense nkekera chere teke nene asogongo rwa Gusii ekiyo gaiga Darius era chere tebinere na umuraibwense nabangete ego cha gaiga mambi ande yake chisemo chinde nkwaro na agende Kiambu imerobiri yamagendere to aiga Gusii eremno yo mugo bantu badi UDA nike kumura igwenza rati gotoletera mambia erigito akembia mono na intwe muna bande bakoego gobono bia mono kigima to SMS yao sina mbere gorogabo yesimi Facebook niko to Ndizi TV News Digital na bwo YouTube niko to Ndizi TV bia mono kigima tigatu chake bia mono brother mono bengia yeah weirubia kigima yo getingia asante sana sakudu ekoro don kukwega na maega na joroti na venga litoke Ndizi TV congratulations asokobege satingi biabara tuko salama biatoli kurukwa rwita yeah biatoke ndrete that's great na mondo jingambia muri mwagenderei biamono na ki kurushika gweri mna gwachaiga siko gana bere bia ende naonya chi nducha no chirora kinimbiere ya biamono kigima lilikuwa jitaba na njimba jita mangana wa kwanete na ende koroka na no changa mugete na ende banji ta mangana wa wala balito mrende kwa de badras to kwa jambiere asante sana biamono kigima bono karibu somro video na ende bono teto kwa mono mambia umuraibwense muske William Ruto go chari me sorokonkoro Gusii maiga yokole taro ya yeso rokoro Mount Kenya na tieto aga promise bintu bibere bitatu iga ibinde biro achagetie boigo ndone bingi bya koletense media asorokonkoro Gusii ni kiyo kagerete taro yumuraibwense ego chokoto konya getegetangani na inde nkiki kijago chokotoletera kiera butambe nonekero umugaka gocha nyomba gochare ne sagasaga nkikara chare teke nene ayebuno yomo bobaraiba UDA urasoro kokoro mbiamono yo minto kebati iswali kwa burine ligia mbiamono itangane kabisa tigangereri bageri gukwania Gusii ba minto mwensi bimoligereretie asemwabeta chingonga wao na especially mono kurwali asenkuru borongo rwa bonchali amoneke ne godi yetu yabo murenda asiri swali likuwa bodi ligoro yetaro yo muraibwense umano minto buna bono kwaro liri muraibwense obeiro ko gotwara kitaro kya magenderero amone kitaro kya masabo mambia igarajiche kokora etaro ya masabo twarorire na no manyeterende buna gwateba nga kurukare na bere nga mugeni aje mwenye chiapone rinde kagoji kya masabo umanyete na bagoji kya masabo maita masabo nebisio asa abantu bakogenda basaba kero kende bise bikora gendo kiege ibijiche na bera toka masaba yago cha gukora mambi na bebisi asomo Gusii egera ba Gusii mbanyora no opportunity bali bago cha gukwana roro especially bali bade chore bali birugo no bino leaders bande babere baranyora mabaga nga nabira nyarekane baburie binto biranyara gokonyo mu Gusii no muntu obwato muyo kabori gwegento kabwato muike gimana bakwa mwatebe ngende gimwambori na bagokora gento kiege nko bandi igonga basically na masabo na masabo interdenomination na boto ko yero sige songo lakini renda masaba yo nabo ara toka abo abori gukendi etoko ira gisara ngakara abori gukenda bali barare me bamubori abara bali baje konyara libaga toko sabanya samo kunenkora iraniri ande ake Darius sikero kurigeria ndera simu mura igwese ariko
kwebisa masabo mama igucho Gusii tariko kebegire naki interdenominational atena musio masabo tariko charende political turatebe rali geteiga yosaje na no gusindwo muradi gete libaga yuko kwebeka masabo omanyete ke badi kwa bodi riswali ya tari kwebisa masabo momora ibwenze omanyete mumuroyo kuro Dr. William Ruto igaige dichimbu kya mugaka moi mwete muingo tararingi no mbusa otebia bari ngasoki abane para bankwani yes afu ruoro kumbe gabwa thiturake mega kya mabere bono mumuroyo nabwato bwansuburia na admite system umugakoria gakorire bintu so nete bangatari bwati bintu binera rocha gokora na bakotara tukukwania abantu so that manyete inyorega William Ruto re president bono na bugate narogete nga ale gutara na nje to gutara sana iri debut otare garonyo reviews cia bantu nga kia bantu bakore ndo kieke nga kia bantu batagite na inde bono ta geto manyaiga William Ruto yo tarigo to kobisi kero kiagere njera bachi president jirinde chindo suchi aitere kiara go to kobisi abajumbe bagenda obisi kumuborie bintu bamwirira kipara gite bamwirira bintu getawao bono igabwate gazi nyinge gagonjokana na Kenya sana bono asingenje yo gonjoka na Kenya ukungena wakole mirimo bono ichina jiji forum bono ncheko narago sabanga maambia na no nyanya alikana in fact kango bono gachara ara state lochia so that umera na barai ba Gusii bonsi ba bareji representative chabantu kero montate ba mangana yo kyaro William ndo manyete no muntu gweji sabari na bera ata toko bisi omondanya ari umuchumba nyare ko muborie bintu gete kwarorire tu na no mete protocol aso kubuki chi appointment kero me ko an opportunity agaro nyare go ikere president bono go chichara acha asingi njiyo go chitaro ya masap igona ara go tebia abachume ba minto bantegererete baigwete liogieri babe very creative baligereri within their jurisdiction within their constituencies baligereri mochando kyokorete ndo kiek mochando kyaroro utaria se budget kwa sababu ndagete kebatio manyeiga na bataboria magendero mambia amagendero naro are budget dia manje mbanja rutari go chata acha go ikakore gento kiek go ikagendere lakini bintu mbere to korokonga an extra things emerging issues bono emerging issues icho nya bachumbe baito bachibwata from their respective constituencies bachibeketa yale mambi bakonyora an opportunity babu muinyorieri na masabo lakini anna bako ba akabaga mbura kukwanyora akabaga na bantu ba okwegera kibara aborie nabo monaraire ni tigango borie bya muno aso gukwanere nganiyo serikali ya Kenya kwanza kuruya soeto brai ono mwako mulimo wetu yes akira n'umutinyo gatano gatatu ucyago ko magutianirwa elio wikaboni rero kiri tarike emirongo 2 cy'umutinyo umugatinyo gatano na 3 mwako wibere emirongo 2 ngyo umutinyo yo kuro kwego Gusii umutinyo yo ni ngote yeri tari yake Gusii mwaya ninyabwate magi obisi na ki inkiora tebe serikali ya Kenya kwanza yako murobiri kibwamba genda rojire asoro konkorwa Gusii kurase serikali ya Kenya kwanza ninki what can you count on ngiora riri gotebe na umwako mulimo wetre 365 days ngigi yako konkorwa Gusii ni serikali ya Kenya kwanza miamono serikali ya Kenya kwanza ya chiratwa omanyete ndagetunyore asobora ibonde bwensi na nyatari asomoje umo president no nyana ase ebiroge bibinde byonsi abaraya bawika baire ekeka ke kubika mesingi kubika je foundation chegasi I think serikali ya Kenya yabire kubika mesingi awao in fact ko chakara bono mwako yo kabere bunando choko chiko chakaiga September na lindo chebono tugo chiko chake serikali yego chikonyora chinguru ya kyagara konyango chanda na turamangana ye budget no maite budget ya William Ruto konyagire koti muisonde yatigwa igo bono ntogo expect yegenteke ya ebinto konyabiko koleka na Kenya nebinto biribi Uhuru Kenyatta abegeta ase budget ni handshake yagere budget yeri konyana yaro chigotume bono utatiga William na akora mapadiriko make yechigo no kubeka chi foundation chiri konyako na gukora na chichi kuigweka lakini taraja igasi ya emboni egucha ni financial yeye na yaitete ni andibu na barusetie ekina kiri kyabwetu ba kwetu ko tubi finance bill igombono ntagete bono kuyaiga umutinyo nano mwako ndito mubulia maswali ekera agenda Mount Kenya muraibwense abantu mba complain mono anene
bari ba Jubilee barenze mu Azimio wakati bamina ni go agenda ko launch chi project cyo muri yo mukuru musiki Uhuru Kenyatta kunyora chia elire chia jire ko launch yani pake bitu binde chibara chinde ne chisa mu chinde chia launch ku kabiri muri kweza ka launch ne raje ko launch chia ko launch bitu bya bande atari ge part of them ko kina kende keyo akiri kwa baigwete amangana yo kwana tari burimo tari burimo wigito bakwana amangana ina maene ndakolonji ebitu bya launch go already amangana indegera amangana ina maene umahera kwenda kolonji baka etap ya machi akini nkwaro oro iwa gebadita que totegere na bategere libara iga bantegere banyuki nko igwete president ya bono lakini yarenga abukare debut gikurira iga we had the program of P4 lakini yandi shikigaje jega sambaratiza ji agenda ne miradi yonse pia abede ronchi ya woneta gukorekana instead ya renge gukorekana bakaenda bantu ko concentrate as a program ku BBI ini wende yonse pia atakere ko ba put in place na nyinguru chinde chonse pine merobiri ne plan ne strategy chikaenda BBI amangana ye project chinde chi aite tigwe buni echo bono William aje de ko launch we call it the launching na ande kolengane katiba ya Kenya magoso tayo ko launch project ya tinenete igatiga kugendera asingenjo yo bworo bwa serikali ya kabeireo onyo bworo bwa beta serikali bwa sariti gune andi shek kibara kiri nchagenderera magoso kiaro kibati president yere bono kiagaranja manyete ngegento kine kingenja saba Kenya magoso kiaro kugenda kurironche kinte kigerage kole kiagera na bari kuriranga tige andi sheki tokolera mante egazi kuna twa batebeti mugakoria kaanga bakabwatara no rionde bakagenda mangana BBI bakatiga mangana Big 4 bona mangana infrastructure chi project ye jogo kwana cyara ko ba launch onye tali yandi chikango chikorekane chiere kango bono William Ruto garonje binde biya na ande William gare president ya caring igamanyitega pesa teyo ekobe tax yo muntu as an individual William tabwate pesa yae ebese irarie kiganjane yaba Kenya na muradi onde bwensi pio tigere tunchara gusoku amete goikayo kore tago tigata yo koranga kroke ningo muradi uno yebwe president yoringe Uhuru taigo etapariria yaya Raila taigo etapariria no baende yangishingi bakatendi binde byaya abantu bawe etachipara chiria chiatirende tena bake now is the responsibility ye president kiagara na riete buku agatebanga uikako raba kenyemere emirimo nere ya gukora magoso tayo korero nche project ya kwamite yarore karirenga ande yake rigo engane yeyo nyakolera nao ne handshake ya gerete handshake ya gerete lakini diganko boli boniga ngubwatra ndoro governance wa koliri yes aba MCA gimwa kolire yes kurugese mosobisi bari na barobo budget nini gotwala gutumika chibasa chie budget iliende lakini barobo akorere kende mariogo ande ake mugabana ngo ena nalo kinye getari ba enana bitu tratebe CDF chiacha saba jumbe ebintu binde turatebe bikebike byaro kanira saba MCA lakini sumura igwense gokorana abinte bitenene tigango tay my brother tigango na chomo no yonko uromo no yo ekero igwete simbarati buno mugabana obosonga go smile akaneta madeni agendreta ko bange gasi bipari bikwara biko igurwa byatachiru beyendeta ko bekwa mora mna gutachune chirole tiwana ine ekero igwete ngakero kena mario ko ngotokare hospitali president nero yabwato ke ningo yonsi pi etetambo getine budget ye county no ne shilingi for the first time ministry kuruje ukatusi ya chaka president neye yabwato ke techivese yabwato ke techivese chonsi bije constituency ye godai William Ruto no nya ne shilingi igonye constituency ne re tararo si para gete kotamira William omuntu yawana tukuburi wa maswali yarese onyo mugabana nabwata madeni agoda igwatara akana bono igona tukwa naye iga mwana mintoke bati tiga kane ekiagera uikaire senga ekere mwako ro gutambuka nkia tare gwakana kiagera babekire tu enengo almost 3.5 weeks before mwako njoke babekire tu enengo yonsi igo muntu ro kubeke enengo ne president ine serikali yenene tukura mubekire ndi credit yabo egento keneneke egento kendo bwoyo bwarenge omanyeta manta bakona korra mangana nini mangana cost production nini noro chotemera gukora ni foto kwa buringa ebinto bitene ini obwoyo bwarenge 6800 bono ga boli 2500 ndete kuna cheka bukera so nje no yetio bama moizo ngwa Russia obwoyo buri Russia ya Kenya bosa free
lakini kera bwo ikira bwakiri kurumeje pesa lakini kera musake ito nari ukuruko dipa na sanyu agenda ko kororo boti oro gaiga Kisii gaiga se aiga se report abantu bakorera bakunya kurikiwa osene internet yerense osene ngikerense mbali kuikera nukunya gonjukurana niguwa na inde yaroka naiga omweshimiwa osoro omweshimiwa Jafet osoro karango teba igoso mugirango omweshimiwa Jafet Nyakundi oyo kitutu cha Chenot omweshimiwa Nyamoko wa not mugirango barokara baruba gocha n'ubwoyo boka yayigira asegete yaroka rero none ubwoyo obubado asijinze muguzicha zemo yasimio mbuli kogenda igo nonye mugwake murayibwezeka gwake kubanga ubwoyo bwakire. It's not totality na bwakiri kinsemo cyonzi igobo kire kinsemo kiriya kikorokana kigo support abantu bayutiye byangora niriye ndekyo ndumwanya abantu ndiwanaine tumwanya abantu ondame bono igo ndame buyaga bumboli ontebi mbuli mbaye n'umuntu muri toisa inikende gionsi oigungege ntonkere nkobaga uikora irege kake gocha gokyui lakini kwa kana de taxi it's okay utote yokukandito cha gokyui ustoke fuatilia ndagete ko tebi siasa kurukale neba ngane responsibility ya serikali serikali in fact ondonaro kwanete kotinero William Ruto aragotebanga ebintu bire rightful ebintu bire ngeta abana inchi ngabichiche lakini ngambire gikake ngarakini mbire omuntu koromukina kobiminyoki kobirigia mbiche bwangake agatumikiriite ugwaso na barataga Abraham Lincoln yatebetenga ki nga good things may come ngebinte byambi koregno bijiche bioka korengana buna birobereirie ngarakini yobichero yokobirigia ngarakini ase bari bakubuka babirigi n'umukina gosoka na kubirigia nabo birache bwangake kubwabiri bya kawaida bigocha sekero muntu igote n'ababunge bo barelezi igomine tari barelezi asenge njo bamanyete ngo kwana bale botambe bo bigoro ya serikali nechifiroso ne chipolisi echicharo kiagerekero baigure ngakero kende ebuyo bwaro 6800 bwachire 2000 nkora criticize bali kwarorire bateba ngo buyo burashi bwarwe onekero ukwana ngo buyo rashi bwarwete ekero kwigure ngango chichabure nabo kura sokake koragenda kubuyi kwaraganya ngo turaranga kibakorera omenye gocha kubekere ne nature yaito unaba Kenya koreira na maega kekero ukwana bobe azegindokire nchina aragotebya abajumbe bonse asamba ngana ya magendero ya Kenya William tari muntu obwate gesiomba ayetiga kono gukwana bobe koigwete gento giachire kyake okonya abana inchi teba nga magendera rombosio chikuranchi je 2027 have you seen so unche gotebaiga muntu tayo bwazimio ochire kuyu obwoyo gosokufuatiria mboje unabona abantu bacheta abande bawoje tukurubonchali boje ti abande bonde mbule bwale mete bagatebigu bageno ni Monday so urete yukani gugoyo ega kimbatamera woyo mboro in fact buna bona ya tureiga oyo boya so bonge musimeke nande kibanda kigosime ku mapema kikwa itinajira nekiro kunyibeka no nangibeka mboro randa abali bibakorera neyo byaboro kimadanda numbane onchiri korwa bubasi masige east ward igata yabana ere twamolika ndi murayi muskeruto ntomwanchete kurende taracha bubasi one such person who is his admirer and a supporter of his manifesto. Give me the procedure of inviting him to Bobasi. Duncan Ombane, Onchiri, a teacher, Ekeumbu Secondary School, Bonchari, but Omobasi. Biamono Kigimaha, Duncan Ombane, Onchiri Nigata Najito Muraiwense, Kurende and Tata Guatine formula was in Chirayuko Murangri. Bona Baraiva, even no Mujumbo Biri, no Mogava Nasimbarat, Mbanavaro Visi, I got no Nyabachoro to Nazimio, Babuata responsibility, Yokobeko was Mio Kando, Babuata Nkoi go Moraringo Kwana Zevi Deseni, Amuabeka Mangana, Jegona Tevaiga. Amanto Tota Irede Chikura, Tobekana, Moto Minyokani, opposition to him a Kenya Kwanza, una Jana Bande, Todi, Navali Bande, but I read the Chikura Moino, kuna bali bako kwa babo kyuni abo wako na babo rero babo mata karona abandi abuni tutoko bayiraniri lakini gotoko uli babo simbarati babo video bazi na babo njoko ito bonjari babo kibagendi babo engoko na bali bande
bairete chikura baro bairete kurasimio bari yo muraibu ense William Ruto irete chikura na Kenya Kwanza badirive mirimo bareto boya sabantu tiga kobera kando ngabona nasimiore abantu bagojane ko boyo bantu mbate kuri bwa utire kontebina ababunge gose abaraibazi miyo mbere bayirwo boyo bangire kwirira abantu babo amoyo ngojare asinge njubokorwe ne serikali igona ndeba moyo ngojare kerogo chorwa guchiabisi muno muraibu ense irrespect bwa bantu ngukora amabali ndobwate ko twikora college mini cia serugeria biyeria sara ubwenete komo na kie kingoteba umuroberi bwa serikali igoro y'obosombi noro nogendreta kubikwa enjire bintu bibiko cha gosombo aso bunge na kinateba nga ebintu mbiji chembisombo aso bunge buna kolengana na serikali ibangite miroberi yabo kirasi ngarakini ase bali bako itikio gwito batari kukwana bobe bakoenda na bali inomukia na bakotema koboreta bwangake lakini arakoteba nga bajumbe baito bazimio bagusi mangana bwa asimio mbolia mangana bwo Kenya Kwanza mbolia minyoka ajerera letra abantu ine mbolea yes omuraibu ezekera chana chichaka gakaenda ase constituency south mugram tachaka endo endo haindo ochire etunde yende ochirare nyalibali abo bonsi ngenge kyama kibachorere bare Kenya Kwanza ntiye ko aratara ruororo achiche nonese abantu bande bali batamuchoreti no nyambo nchali ntageta ko gotebi bono abantu bakuligi kubonyara konyora audience yo gupuka na appointment bwango na abajumbe nonyi wete bro abajumbe mbwango bagoika nonya nincho nyendiria na tebena ninche nabo nere to bojumbe bwabo nchali go so crifo mbeta buna boli to bojumba akaira kangoi access yopukira na appointment ni twatware function lakini twaligirie nchira bali kurwari aseto to ibirogo yo twarusi ibirogo bya Kenya Kwanza twaligirie nchira tukubika namo turojo nyazimio tutete ko ikangere trabante bintu tukurigie njira twasensere nsemo tutebye serikali ngabono ni tutokorete gentoki ni tutoro nentu tutare nentu gaiga mbuna bono bonjali ntageta mangana gitikienda gekirigerirwe tore gosengo serikali ngokwanirira abantu baria bichirani aria gosenga kiako banga mangana housing program nkoye gutule nentu tore bintu bieto bikwanirwe mesa nto goti wasenga njo mochumba tayo ya muchiri korokana ngumura yo very discriminative muraibu ense igona kora momocho muraibu ense ngete mwanya bantu yes ayenda gete gukuburiga omuntu manyete nabo gukorera abantu ntagete gotebiga ntubwate gento tukoroka government policies chikokolegas everywhere paka asaba bisa lakini ntubwate an added advantages ntubwate chi privileges privileges yeche karo chigo chago ikebe na abantu gete bago kubwatesia abantu bago kurwani gukuyiria tuko babeka ase sabu ye privilege uko babeka ase sabu ye policy kwa nyugo let me tell you those people who don't support you and to abantu bali bago kubwatesia ase chikura na abantu bali bande bago batari go kubwatesia maiso marore abantu bali go bago tabakonya ko kurwa ase serikali ase bintu bichi policy kwa nyugure uikaganye parero sikwamanye goita apene bit uikaganye zukuru yaga achu mwana ya somo uikaganya mario ko kare tunya gitari amanye goche kokora ndo lakini umuntu gukubwate si maiso marore onye no muchumbo gokoni maiso marore tabwate gosoko na andonye no muntu gokoni tabwate okomorigeria kwa mukonyera abantu bae kwa nyugure onye no buya gosaba buyo bogocha bwangu kwa nyugure obuno bumwanya abantu na aretari Kenya na bire igoro over the world yago na yumwa mwana injagu kwa gaiga igoro yengane yo honorable Mosoti tell them the truth governor wa bunge wetu MCA wanaomba rais gani in fact Kisii is the same since Moi regime even devolution came to enrich few also this regime is more worse. Go to hospitals in Kisii County, Nyamira. Only national projects are viable. You and the Gukwana, Ninga the Kolikindeli, Italia, and Kiakurko. And which is Sogendra. Honorable, please tell MP Mheshimiwa Osoro to make Kisii better. Let him employ Kisii people more on national government and increase our numbers for better cake. Yes. Whatever national cake. Bobasi MP, Kolengana Nibiranga Yago Tavanigara. Nyalibali wataenda mbele na South Mugirango tusaidie your people moso watu wa bike and boda na kwa wamepotea please help
me reach out to President Ruto. I want to help my people. Biamono. Riedo tabi kagabu. Kurende ya masaba namaya masaba namaya nabagote bana jise mojiri kiraire yes korengana nera rochina Kenya tragenda anywhere kubwali likale yes serikali ya Moi gocha tukeyo kya endelero yes ndio naye nabo wanche nabo igona kene giyogira korekana bakabono no let me tell you bintu mbiro ebike byakorekanire chipara chegwirwe narore county government chikigora chipara na kinagote ngebe asiri yatumwa pesiri gwiri amu atuma twarorire bintu byakorekanire obuno bobwane bwa mangana burabone paranere konyenjandete kurumo kwero ya soka itiburia nyabaro se Italia in fact twara gwita satambe rero ngwitekeri so wikatote benge besa yakite katesi of William Ruto nabe akaba ne besa buya kwiguru mugaba nokorera basi bono mbakirete basi bono ntwe responsibility niyo mugabana ayere saba gusinga na rose iri kipari madeni na kaneteiga bono ntu atakira umwaka upye gendo kende gegocha egendo kende tokokora nari gote bagakimutebye atige kuri ogorimo ekera abantu bachandigete ingiye kogera amangana yosho bo kwana take over felt on the ground bantu mbafileti ko tebyane bro bantu mbafileti na kende nkiroro rasikira ko tebyane abantu baminto bantegerere tarero igabanyigwiga yes ekero twabatebeti nga twarigereirie William Ruto twamutegereire twaigure plan ya bwate twarorire nchira kubika manganaye nkugamba ari Kenya na ine nkuirari chikura chiria amanto tibiginite nonya nekero baroche eserikali ebwate chinguru ebwate ine n'omuntu orengo mokongu sana okurukura irodingo omuntu mokongu Brazil sitting president inga pade kera bantu batari kwege na mangana tware ko batenga bado omumuro tware ko batebinero ire chikura na ande gotate batwege ne rero iga omumuro yo itu abatebe timbege na akaire chikura ntage to batebinga omumuro yo will transform Kenya lakini I want to tell you ntage gote kebatina etora inchebyo ko manyene mana tweka na sta anche na aligi chikure chichaso na nation inche na asaba chikura kurbonchari ngasaba chikuro ko 17 magendero sunuka Ruto egere chikura chiaba igonta gete ko gotebiga bono iga igoto de ko make sure nga gototebya banteke maene William Ruto emiaka ibiri abantu bonse biba ko mupinga sai bagocho kumwanja mono gotobwa abantu bali twamakombene chikuro why yankole asenge njo William oyo twara gotebya abantu William oyo eje twara ko matenga na ile chikura abantu bakano oirire bono keraso eta abantu bakataka kolera abachakire korra bono igante ko gotebiga chibando sai chibando numetire ngachira mokere tinda kwa chibando chibando bone gachire shilingi 120 ya bado jaika petronira I'm telling you no petronira ranga manyango buno buoyo weta mwemo so 120 agatela so petronira 120 ndio asinini 120 tiga tora iguana na nonya na mangana ye petroli petroli nkwaro cha igetenya ye handshake petroli none gato bwathe jibesa ko okonge petroli station petrol station attendant egera manya gukoniria mafuta petroli I'm telling you amafuta kubura lakini eyimbo tambe karaigwa noroje ko chigirita kitali 10 uchikumi nenye ama gutango bisabari whether erisinge jogata maidina ki igago most likely ya comment akuruchinga kiji kurumaya bora goika ko lendo ko holding babisa maguta so that ligo li commenta banyoni ati price rigoro ekigero kolekana liria paka bono ndagete bono nakinde ko te ibo ngera serikali iria magoso ngana singi njamba maguta ko bisu maguta harango bisu ndagete even right now nakinde ko kuhakikishira iga no mutegereri ontegerera tari antegerere believe you me abantu bali mwago pinga William Ruto bono iga bonsi pi emiaka in fact 2026 na ubago cha kuanja William na komotera mono gotobwa why asenge nchoni William chi foundation ya bekire oise kurigire William Ruto gaetete kenyingima agategerera kere category agakore mekutano n'abarimu ase babo sosioni babwate kitimu cyabo akanyora kigeta kirego korekana akarangeria abaremi akarangeria abangina akarangeria basaye akarangeria everybody ntwara ostige ntwara kuri blueprint ko ntwara ngali kamera paki mwarengo you covered that William Ruto ibintu biri byon speaker agenda akabeke foundation akabibeka semesingi ni manyete none ko kwa gacha gorova yao na bire irege ke foundation koroka na igoro kine kre foundation ya erere buya nyombe gutire speed igonda geta ko tebire roiga a foundation is very firm tuaye chakire kiagero nyoroje tuachakire gukura na nichi county government chibese chiabo banyore in time babange gazi igamagendero ko ba refer at the ground toru nkwaro chali emechando ya education ya swali
mechari education buna twasoeta riro mugako ni maremu atarakwa tugasinyu ku understand CBC ngikigendere muna aso ari abangite akabeka task force kwana kora William Ruto real status no ne tukari atimenye DS akora nayo muraria okurire nayo kuri gitiri akara rituko kwana kurire William Ruto ritukaraire onye nkuru bongereza akuru akugukenya gucyo mukutana kubangega no gonjukana tiganda rasoma chese mekira igere kwatebira bantu tigeze umonjo murigirira aye mno to rigiriti boniga Darius iga emburembe bakurukwa iga gote banga serikali ya kodre merobiri aye no infinity ground mono soro konkorwa Gusii no mosingi foundation no infinity anything serikali ya beire in existence koru mutinyo gotano gatatu bakabo ngakibatara afire gaba ne bwa ngero ngero igwete ge serikali no igwete serikali neroro ndikiningire ya koli serikali ya UDA tuligire SMS go chaga yana soma iberi satogai yo mno kugima tuligire go chai namba neri go gabu elindo tuligire to tv Facebook ntororo na tuligire boigo hello Ndizi TV am Josh Nyakundi UDA tiga batebe ekene igoba bwate umunwa bwo bulimo batari gwikirania serikali tiga aba Kenya bonsi amagenderero natari baliboka bakubabwatisia oyakoroku Josh Nyakundi nabatebire motebi mbigo uboyonchera buri buwajete mapema nambari bakominyoka gase serikali batari gosoka kiagera mbari kora ama serikali umuntu nabeta buri serikali y'amabodio ono karo ndokire tokoroka kebatio minto chikoni ndokoroka kitchen tari muntu uri gwense goso ase ndagere gokora gento umuntu munyamumu gukurwa nekera rituke karo bwate nyange yawo nanchiro eke chikoni lakini kuzo no mokenya asi nini tianko no mokenya ngwaka na tax na aba muntu tayo mukaniri goso achikoni ogie endagera lakini gwikara aso kake lakini mnayo murai weto muntu kora otebire ndagera nkuru toranyigwa endagera nkuru sigwere chikoni yaro seri gwa bantu bonsi paka baliba ababisa no balizo umeta ababisa ngoja baro muyega gusitomanye tipo abarogi ngoja baro muyega abayibi bakuba ibete ritoka lya umugondo no baro muyega lakini ritoka ibete mugondo gusonyo gukwane tibobe tagochi chakuja jikoni straight ago doubt karoke na bora amusiarira amaji gweka uratere nesemo ono bali banka bakogenda bagwana mangana maya abakenda jikoni boyi lakini murai ozoro na Nyakundi gobakora boyi waje bakuye anchanda no yeti nkwaro je chanda igoro ogosoma nitu nkwaro je drag lakini ngoroka ni nangi na kinara kuri kwestinga ki bobe ekera mu bungo onotu mugirango Josh Nyamoko akoiro bwoyo kerenyo ngoroka ni bobe Jafet mubunge okitutu chache north akoiro bwoyo ngoroka ni bobe ekero mubunge South Mugirango osoro side janda koiro bwoyo bonsi abunga ibagurwa UDA ababande mbali bakenya nchikoni bachiete bakoyo bwo abo abantu bonsi ngoja bulinjira buli Vagin go ikabara on Monday. It seems Honorable Ruto supporters goba kwa no bulimo. I'm surprised Honorable Embura, we are all paying same taxes. Why then South Mugirango more valuable than Bobasi? Our Kisii leaders must adhere to this. Elijah Matoke kurwa Bobasi. Aga jirikegima agotebanga bintombiri komenda bia. Maswa nara ingoko bodi. Bono iricha motebi amanyeiga. Bintombi kwikera na Beyonce atego. Ebintombi on progress. Ebintombi anako koleka na Beyonce pi. Ebintombi anako koleka na Beyonce pi at the same time. Ichi foundation inchiro chiko koleka ne bindebire biko chake bindebia bwati. We can understand. Okay. Yes. Bono narige go koboli na ki is he in support of shareholders policy? Let him give you time to ask questions. See? Igongo ago koboli bono policy nere ya shareholders ya kwane tu na Rigathi Gachagua. Yes. Agotebanga serikali yenigenga abantu mogende kominyoka geti kominyoki jure. Bari mware nkoro romurai guritangani abandi batigale kando igonye to cheti go ikera nororo go sikwaringa gurumaega munantu bari bande batata iyo turatebe bari batale kunyara kominyoka igonto go nyora kende gyosi kororire igo oyakobori na naye abwonchira nitenkwana ya Rigathi Gachagua ndeda go gotei bro oyo na enanyoru enkwana na kwana yi policy. The government policy constitutionally yani dichikoria serikali rie korosi go korari go sawa abantu ba Kenya bonsi pingo sabu draba Kenya equally chipara chikorosi kuya kiro montago eta amaja korosi ku kirasi kiro monta no ma danga chira minchi kenda ta korosi ku bogere
ase tukureta arwete nona yemo in fact no nkuru chikura cha William cha Kenyatta gocha gocha gose bagotumika CDF te cross ndani rightfully theirs na kinko gotebye chi policy so that's I'm speaking of the policy ndage tonyi kubuya nane nabe kegente karo yokora nyorwa eserikali gekubika mikakati yebintego kora biko gende National Assembly ase budget biko kolega siasa ba Kenya equally inere policy neba ne karora amede president wikeri yoko ya orike ekiagera no mokenyore yes ngwa kanore bango that one is there egento kereta bauti neki no nyugwete buya egento ne kereta bauti neki oko ekere bintu biko sombo aso bonge mokoreterwa wikabire chingaki that one is normal kiagera biko in bulk ebinge means of transport and means of movement yebintu bimu abangeru bechi policy oikabire ngaketo na bire ro mutienyi gocha tigana go boga agyo traendare digambe kenkore asnara buote ba igana ikrote bana inki ebintu bikonyoruru gocha asichinse mo gitakira tie serikali chukura lakini byacha bwango ase bahagerete na kie kyonko eresa serikali ibwati mirubiri yaye unabona GPS nchiri gukora siasa minister nchiri gukora siasa igasi yabo nuko banga chi policy che serikali bako banga ngatare 5 amoyo akorege ndokieke aikekere constituency aragenda litangania sabantu bali basapoti toranyingwa ngo cyana bwaso butete kombeka tare 5 amoyo aikekere constituency kanyingi okay muna baigwana nanga ki enengo yakire county aikekere county atego piwana ine na amoyo bo lakini etabauti ego chiyaba into 20 people are equal na ande tari William Ruto we koreta about but those who support abantu balia bago support let me finish abantu bali bago support William Ruto bago support serikali bago support policy ya serikali ekere serikali ya debere yake iri obuyo kuru 6800 to 2500 abantu batebo monene gwa korega asingia lakini bali bako create ki propaganda ngobuyo buno bwa Russia na ande bagende TV buneyi batebo ngobuyo no bwa Russia botari bwa Russia serikali yasa bali koegwa mbali kogenda gukikubuligi tare 5 kitaraika obagoso ne menu baganyita tare 5 lakini bali bago tare serikali miyemo no gwato konyira abantu baito nabo bakwenda babu yitare mbi bayigo mapema biyamoro kiba wala yege kibati ogari korwa mu machoge burabu tulipata mbolea pongezi kwa rais wetu honorable waambie wabunge MCO fanye kazi pamoja watete vitu na banga teba igombye mu ogari kigima nalega teba hello Ndizi TV honorable Mosoti is my friend but the way he's telling people is not the right way tell him to be honest so that he can help the Kenyan citizens unangaine ndiye Kenya kundi from Kisii town modebi ongaine nyako nga changa ina ngaine no but this one bonere manye no sanyo tere sana mobori ngaji abuna asalia kwa asalia atenjiro ko ga ya batagite tebe ngubuyo bwangire goja nane kwikande beke ero nale gale oteba ngato yakuru kuna inde Joas nyakundi tiga honorable Mosoti atige gotebo bulimo serikali eye bakurusia kibando nigo kire emiyemo ne 53 kibando chinkoro nigo kire 180 shillings eki kinyachi bantu bataguchiya ebano ne bando aye tata ebando ne wana wataka kutifaida yomo yatakete asinge joto taikorwa okay katobo aziri gaki odara enda kebati obati to korrekene kibando eki chinkora goteba ja 180 muri chinkiri kiali metune serikali eri yariete binde gakora no manyite omo muroyo kurwaso ya serikali obuyo bagaja 3500 liga ziri na lili tangani bwachire 120 orocho bobono bwachire 2000 onye boli bwa 3500 bwachire 120 oroche toko simeka bono na 2500 yo ile ngoroje kibano chiche koba after this season na yo kwento kontebie kena 80 pop ama 70 pop oyo madro mo Kenya na kinaba yes na kina oruno mo gusingo na kina tebanga abantu bali bagopinga Ruto now ndagete gogotebia mbache bamwanje mono batominyokie abatogotogi Ruto sasa tigankore SMS na bagota komwanja mono gotobuga na inde tali obuyo bwaretire endagera magenderero ya abagusii taranyora kindepi
kwani mbobe kuboria igoro ya magenderero akuruku Mr. Atandi gaigana bagoteba na kimbobe kuboria igoro ya magenderero nainde tari embole yo goteba yagete magenderero Gusii kende nkeyo gyagire Gusii kibesa nchi ya chiche county kibesa nchi ya chiche county chigaka na madeni y'abantu bari ngona kurera gaiga kwarero umuntu gukurira umugabana sikwisi ngataraga na deni basi onye besa yakire amadeni yakanirwe ebesa yakire chipara naro ira makori yako iguru tugwita na ko mufano likoria limo likorunya mukwerero likonda itibo yani go gotete kontebe nga igo tindara besa ya tumu ku national government ige besa nyakite tiga bantu banchenga ebintu binde byakorekanire to ebinde chingaki inkiye kogera ekomuchikorokana n'abantu bagusapoti serikali bakobetiria abantu barore ebintu bitayo abantu banjire kongainwa otakiretia abantu ekoko nakekora rigati gashagwara gukwananga kiendeiga engoki ikubika kagena ga 10 bob lakini yakuratiria wasikotebia abantu nganombe gitaganto kanega no kale muina ngombe bona yubi ekere ngombe kubukunga morie nene ekira bono rende bono tuteto gotebaiga bono egente kurigeti ara goteba neki ekero tutagete gotebia abantu egento twakorire gatutebia abantu bono tugochiko bievune ngoko ntoko kora magendera tukire buneje bare nzinini likori rwateba mwabegerio kabisa para the national government ya rose impact ye besa ya rwete national government ne county government ya rose okay kwanyuguri bono nakingo tebanga ebesa yakire tikabate benga yanda akorekanire ba appreciate ebinde nande ba pinge ebinde nali tokogenda buya biono mwajumateria bali baenda to tomachi ujumbe chaino gali WhatsApp ngoso andi njirigeriro tindabiba bali ba Facebook na cyo chingenda to chirigeriro gebwata ine kigima Darius gega konte bino muraigwensi okorire merememe kong kuru mwako mugima buno chagete na kinakoboria ye buna omugusii orega igase rokonkuru Gusii kwarorire emerobili ya magendero ya kubirige okorekana gwikaboniga muraigwensi agocha mambia ninki agocha gozindua mambia kero muraigwensi agocha gaiga na masabo mbia gocha gosaba na bale gosabira no state house nkiye bara tasabira state house ati gosabira gaiga ya na masoro tukwe bori no na bagochicha muraigwensi abone to gocha gaiga aigore no ni bara getenene ya gachirwe bitumne bibne tukwe bori ayo no gende kanisa chike gore para ne asmache kanisa gosabira bale gotiga ajenga kiende ngige ko garoko mokanira ta ajenga ni sama sama swali ngo bori mwananji nari yo whatever ask that guy na bakoro guy wa pole was this fertilizer they want Putin muraigwensi ya Russia donated to Kenya we shall support honorable Ruto to discipline people like Emburahimbe oinaye oyakoro kwa Bonfas nyatuka kuro Nyamira bone kera kubeke propaganda iyo ngai yakurusia mangana Putin aste yabegete ni public notice aste mutandao lero de bako tebanga the world has become a village yes ntakete ko koboriga Russia bintu bya CNN bigotangazwa baborari madugo bagotangaza kera ase buna ya bararia no barense yani ngintu kikero bobisi kiekuruguke konywense buna bono dichi chikwende chimasiki chiajete chiarenge chiabosa abantu bataka koni mbabwate tuwali bakemsa so ebintu mbiro binde abantu batagwana tiko politicize onye ko pinga serikali tiago pinga paka kirigento una bononje upinzani yakoregente kiya no upinzani ye county yakoregente kiya ke kongoki I will say una bono tianko boli inche na support serikali ye county government UDM awi together lakini yakaro barose tiri koriringwetera go chibwana korumo kwerera go chitibo tinteba ngabarosi that's maturity of the politics. I want to tell you titotageti go pinga kirigento ngasingincho nge serikali ya Kenya kwanza ntoyianjeti it we did not teba boronge ngaki serikali ya Kenya kwanza ya Ereji county chibesa buyabona kitakiri serikali ya Kenya kwanza ya keirie ubwoyo bwemborea ubituma byakire 120 serikali ya Kenya kwanza yabikire mikakati abana bago chikosoma bono chi university bago chikoba funded ne serikali bago chikoegwa chibesa chichieto abayibori bago chikochandekake na anda bantu barusie propaganda iliyo ronga school fees yaberege sara babangete buya kabisa ukogani kwa ase goikerete onye kuchandekete mono serikali yego gufandie school fees ya onye yarengi school fees ya engeri 100 ego gufand 93% kwa nyuguri onye kutochandegete mono gochandegete ake egufandie 87 parameters kibagutumika korora bamanyete mono kuboyo abinto mbiro basabire ebinto mbiro basabire mbiro basabire bigochirwa se form kwa nyuguri so tebya abantu ebinto bune ebya serikali endete gukora ebya lakini ogokora biyango teba biyaye bona bonti yango tebi bona tokorera boene eka tokwenda chikura esa buni twale kugura enye yare kugura umuti
chibese yari kuruja engegesara bono iga yachire nsake mafuta yechinyeni achire nsake bantu bari gukwana bintebyo ekero goteba igo egento kia baira igorake engegesara na ndi subsidy yarengo bono na subsidy etayo na yari igoro na kige kogera William akwanetherinde igatebete ngaba Kenya ntegerere tari besa na subsidies tie bintu biko na kwire na nsasi nini ne sabu yoka ngo chiesa iga bintu bya baburungi tagete ko kuburiga William ekerara usiji subsidy chiri aria kango bona rio amangana aria mafuta chietegesara kango na sabuni ya chietegesara lakini evidence kubwa bona rie subsidy yango ingane yogo kwana umurigiriga na rukwanire as long as we have fuel and electricity costs are high, the cost of living is still high. The dollar is retailing at Kenya shillings 150, and you are telling us we are heading to the right direction. Why are they selling fertilizer which was donated? Ena maburi akoboririe esiringi ya Kenya nigere emia yemo nemerongo etano against the dollar ya America, meaning if the vehicle exported ya imported go chakaiga nigo biredi goririe goro including amaguta ne bintu binde bingi omuraria ne jiringi ya toroche omuraria no murigeri yobori omuraria ndagete ngotebiga yes abarigereria abo bakona kubeka ji propaganda ngobuyo bwa Russia bwa busa ndagete bono bato diviti gano turi studio ga yabantu bategererete tigaba post ya ike evidence yemo for any tweet from those nations chia support cha rone ya Putin atome yemo ga ige tweet yemo koroka na akonyera ba Kenya so that to evidence ya mangana iba gukwana ngobuyo bwa busa toigwana inchebuno monte bwa serikali uikante bya abantu nga obuoyo obore subsidized bwachire nsake bokonya abantu ayogopinga let evidence ya oyogopinga have you seen tutigechi propaganda tutebekene na kinate babuya from the beginning inche serikali nebe ye county government ya tu ruanete zeginero tutatagite UDM onya yakorire gento bono I must have proud igongo timbe eti UDM ekarongo tebanga echogete abekirwa asegete no nyigwete tinda abudie eto kengo mugavano wakanira bakori emirimo mushahara kitariki kingiya buna batari gwakanwa before nonya na mwakirite kura nonya na mo supported kegera ntu supported Kenya kwanza we can't benga twaroreta bauti abantu rero bakori mushahara kitariki kitakeire nonya ni chini insurance cha heriting konyora chibese mapema nto pinga kiregento nga because tokorete nto titikangobori nikiye kogera abantu batari kwamini amangana gukwanwa na neserikali ngiyo gatege kogera batari kwamini obolimo bwecho iro bongenense yabeirebo ensemo yabange yaba Kenya go sensemo yeserikali abantu bonsi ense yabeirebo geka abantu nabali mense ngima nonya no giyo gotebanga umuntu gete no mulimo nere no mulimo azegete I absolutely agree with him, Brian. The foundation that William Samoei Ruto had put in place is solid. The future looks good. Yes. A fertilizer is issued to those who registered first, while others were demonstrating and thus... Yes. Can you repeat that message? Repeat that message again. I absolutely agree with him, Brembe. The foundation that William Ruto put in place is solid. The future looks good. Fertilizer is issued to those who registered first, while others were demonstrating and thus didn't register. Next time, wote wakue kini. Oinabwate soda ya nemambia ndikie. Moe namba ya inbox. Montumu ya kabisa. Na papa tubata kile kote bigwe kene. Chinga kiri recruitment yagenderete na riri bagonjande town yaria bagosambe binde town nkwabusa. Ngwaruje nkwabusa bindari town. Niri tukoriri na ria mao yari kurikwa. Bono tu ariko tukabatetika mana na muriko obwoyo. Sometimes sometimes things you can go there, yeah. No, that is the truth. Okay. What is the fate of Suneka airstrip that has been converted into maize plantation? Was the elevation of Homa Bay airstrip to National Airport meant to kill the functionality and elevation of Suneka airstrip to National Airport? Engineer Sebastian Ucheng from Mosisita Bakuboria. Biamono, egendekyo ekwere ndege tie kiekere ward yani. Yes. Ekere bokere sa application ye ward yani ya omurenda. In fact, na ligire forum. Na ligire forum sana nkuru wana ndenta gete William Njebuya ko manyene. Mukwanire ngane getike. Kyagere getikeria enchira nere buna tuwakina tuwakerengere tuwalingethe nga in future kitora habe chinguru tuwabeira barai.
egetikiri nabo tware gocha kebe expanded gisukasire ni egere keisa ne boronge abantu babange biashara ari buya nande netoka ng'emekutano ngokorekanere bono technology ngokinachire abantu nabo bagochichaga ari omonto ori nendege mambia oikaria obange ebinto nandoira na mapema abantu banyore biashara ansaria babeke ebinto ari bakoba Nairobi bande baira na mapema so enchera ndete tokori yomurai bwense kiagere enchera ri batebete ngakero kende nga matiangi bakabwata ne abantu baninge getikiri kenganya kurwaria nje baro no batebete ngoburi muburi no boke nje bune mbura I believe nga goikatori yenchera egetikiri kekora gento ke exist kiagera na rigerere tigoro ngarigeria Migori nkanyora ngegeti airstrip yabo ya very functional ngarigeria ari kapundo mabeyoroche nkyaba revived ikere functional pono Gusii ntuno muriro twarimeti we must do something yes igonoroche nga niko egeti ekigo ikatoke kwanere ngosukuma tole tigire kiagaiga bachire nguriki bari gochi Nyamira kaiga na kina ataka go kwando muchumbo na debakata batigire na nguriki bari gochi SMA ya Gusii na Masai somewhere there nguriki bari batumire korwa bachire Nyamira batebira ali naro osete ne nyinge na inde bachire igorocho ekarana ari ngino mwishimi wa Steven Mukakaga na batebete na bommo bwa Gusii mboyo igobono koranga none ngane yeye getiki ndege mbepotea kabisa omochano tubwate bono tiango tebi my brother omochumbo ito Charles Onjoke na achegwa mangana yo nyontegererete William Ruto no muntu osigete gotegerera abantu bari biruko sana nonya bagite kura mwini nonyi wete omuntu gosumire na muntu onde bwensi igagote William agoteba ngam ready to work with elected leaders kwanyuguri lakini tinda igurairo goteba nga I want to work with opposition leaders egera dorangirie mesa ni totegerenga mugako yugo pizza William agoteba gata gite kumera abantu bairete jikura nonya bairete nararia nazimio babange gasi tinda getikoro romo chumbo bonjari okoigunge genteke gikoba gugochi moinoga oimoka igoro na insebwe bachanga nazimiare ebinto bikogenda bogeka nonyi wete asenge nchombe tata irete jikura na romo chumbe kangoro mo chumbo UDA kango nero kuboria mangana aya igotwara kuboria mujumbe Onjoke amangana upa beka kano upa itakuja 2026 ara gende asika na appointment ara atika mangana yoko na gugoreta mangana azimio mono na mangana ndene amandamano n'ibintu bindi bagende akwanira mangana abonchari ase serikali na kinagotebiga abachumba bangaini bono iga igo bakumira William Ruto asare function bamotebie bintu why tarigo toko bisi William ari para kira rituko e problem mbwate negentekineke whether nore muntu UDA whether nore muntu gwasimio amagendera abanete gocha sore tai lazima ubwati umurai bwense kurumaega everywhere asagochia eliyomanye omwemshimi Onjoke na chorire na kiregento kebanta gocha equally gochia sekiromo koko boliande bono ne lazima tonya gotalira abantu kurumaega ngaye utasupport umurai bwense ngatokonyora kinde koko bolinde my brother John tiganko boli tendonye kweribuna gwatebire ngakero kende ngebintu mikona tagocha mbiri korototwa ikirinde totale kurusire biroge byabachumbo birogo byabaye MCA biruo totware omugavana ne president abantu bare babere boka eyo mugavana bwe county ne president ya Kenya arafu president ne rego teba chigwodire ngebwate ebintu byajicha batoma na chief byagenda bakiground kangona bogoteba the functional member of parliament the functions of those people who are elected is to represent people all through. Their work is to oversight, make laws. The representation, representation is a very broad name. Closing, you got to beg the president for development. Okay, as they not beg, making a for up. Making a forum is the responsibility of a member of parliament. I want to tell you, bro, the president is one. He cannot multitask and know get kibwate mechando, ose kya muranga kibwate shida, ose kya roitok tonke mochandete, ose kya meo. Members of parliament, their responsibility is to represent the people. Akuwa ne national assembly mama tubwate emerging issues. Na mona rojo mochumbo Onjoke achie tali akakuwa no muntu nara aliyo tana gwaka no chibesa okolete eri. He represented him. Na iru William Ruto roja komanyanga muntu tana gwaka no besa chiko mwaka. Akini enere gasi. Kangata tigete kiagera ne gasi ya serikali nechi akanyoto. Yene gasi ayi. Okuinyolia na koroto. Kondro na ki omuntu nyokolete ngento kiaye atane gwaka no agenda no kotini ahakanwe. Omuchumbe ka kugwati umurai bwense kurumagana lindo kanwe
at times they cover here. Okay, mbari ngabara muikere. Na kiki bono te goteri. Na kiki ko gara bago chorua bake ba muikira. Abantu for 50 million Kenya risinto go ikere president. But the 300 MPs can be able to reach him. Yes, aba chumbe tiga mangana ye biama bono iga biama sai mbi koko kia mankiri ko na mochango bro. Kia mankiri ko na matanga. ODM teriere ko na matanga go se UDA go seki. No murayo cho. Puno wa kruchukuru ko irega mangana ye biama akoera. You begin serving people. That's why William Ruto omokutano mutanga ni tuwajete na romo chango umabi. No hata akiru tukro. Tukachanga umabi nere akachanga milioni sana. Showing leadership. Tobeke bia makando. Beke bia makando tokolegas. Gadra soma. Omuralia Josephat Mugaka from Zuneka. I honestly love Honorable Darius Mosoti, MCA Bomorenda Ward. Thank you so much. Omuralia na mokwani. Oino montomia. Mr. Mosoti is always vocal and focused. He has helped many humans in Kisii County on all aspects. Bomorenda Ward in particular and even outside. But ask him on his plans for tomorrow's visit of His Excellency President William Ruto to Nyantrago Stadium. Why not Bomorenda Ward in Bonchari constituency? And what is the relationship between him and Mr. Onchoko Yore, MP Onchoke, Anyway, I know him at personal level. He is indeed a true leader. Embe for MCA Nabangote Abaigo 2027. Oyo Tangani Morai Wense Igakaregocha Nyaribari and not in Bomorenda. Yes, why? Biamono. That's why I've already elaborated here. Onate banga ngoja kurigitore forum tumuburi kiagero mujumbe ogwaneta kuburia mangana ayo abakobo akiagera mbaigete gwa kwirangia azimio. Na kina gote binga ekero gwa tura rito kali umuntu gose kwa kwandira umuntu we muino endagera nkoro sigwire jikoni guko yeganyera isikeretwe. Bono ebintu binebya mangana yemerobiria iyo gukora functions chi constituency kara bachumbe baba irange na kinko muburinga umuchumbe achaikange aborie ebintu bya serikali aike atebe mangana bono iga chikura siasa ntokore ngora yebya mabadae bono iga tokonyera banchari no manyete nga banchari nabwo batangania soko jaga koni kiama kya UDA wetere by election yo mongena Teresa bituturo yes we must be represented tegerera nkwaboriga ntetorigereria nkwaborina abananchi batome SMS igeganiki Russian embassy ebata pake bluetooth nekibaligeta more than 3,400 tons, more than 34 tons of fertilizer donated to Kenya by Russian group are now being formulated to produce 100. That's edited. I want to let me tell you. Let me tell you. A tweet here, no account. Russian embassy. Very verified. These are screenshot. I want to tell you. Let me. Apana, bro. We know inega siaba kina Robert Arai. We know them. We know inega siaba to progress vas mio. That's what they do for a living. You've disputed that. Inega simu nyaruko liyo bwatwa ebina bya ruko bwatwa. Okay. Liyo bwatwa muraburia. Pauline Joroge. Yes. Ebina bya korosia. Nkwaro jali ba koleta evidence ya Jose Kamago ngagwa meona eti wameona rapa stamp ya Jose. Ngoja kidogo. We know them. Evidence yenga ogoyo gumbo. These are facts that need to be shared. If as any or yonero genrete akurgwedwine edunya mweyana likamangana mange about housing levy. Currently we are going to have people deducted 3%, like then into brackets navigate 1.5% from employees and 1.5 from the employer. The government has not directed private sector to increase salaries for the employees, but the government did increase salaries for civil servants. The government is discriminating its people. Agateba mo invite go je studio elinde tochitokwa na manganaya. Ndigire namba ya ne tikanda ranga kingo konyore namba ya Edwin. I'll make sure konyore namba ya ne tochitonyore gikawiga tukwa na manganaya kiara na no inform kidogo. Amangana yago kwa na yo, amangana yago kwa na 1.5. One on one. Yes. Injenaye nere. Yes. Tumina ne kabisa. Amangana yago kwa na 1.5 ayo. Mbwanjira no chiche. Ndagete I will come. You know I'm a truthful man.
Nende ko tebiga. Bali ma. Ahora na ye no muntu gweke mane. Ningende ko ligi SMS jindi batuma katikata nyoka ase SMS ndara tige kwere cyabiri kinyingi na kizando cyarire. Nani go tabana ki I wish yana somango. Honorable Mosoti, lazy people want free things kama zile za county. The way Mr. President is doing, let people work. Laziness in Kisii don't allow. People must work. Example MCA Masige namate barabara teiyo. Our county people went to China. What are the fruits? China. I wish you knew the state of our hospitals in Kisii County. So each county should work. Other counties are far. Also, Mheshimiwa Jafet, Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Chanda, Mheshimiwa Manduku went for fertilizer. But Honorable Obiri alikuwa tachieti kwa Obiri ekibagendi monsi yako barairi bachieti kwa yemne vrengre yao. What do you expect? Tuseme ukweli asiyekuepo na lake alipo. Igaenda toko support na ababani bachieti kwa yoyo. Abagote ababoigo. Tikatoka ndezi ni chinyinge. Kebati ekene nekia oyo ngwiklifu kurwaisecha manga amoyo taraika kirasi nabagote bambia muno kurwaisecha na chache agote Anthony from Mwembe aye Mosoti agokwana tulikwenda abili tulikuwa bikabu uko na ideas unasema aje mambo ya mbolea. Another thing Mheshimiwa Ruto chibesa chabagaka njira enanwa Nchiana netu. Jebono chacha gete. Nchiana netu. Chacha gete kwa. Na ne jije chia kono bono mantri bono nchiri ko chukoganya. Kyaru erulimo. Akini jara irege kako. Bono chiko chukuru kero mutini one bia atu aneri William Arosiri. Bono buno tari ko tari 28 umushara. Tari 28 umushara. Iwo. Iga goteba oyo kuru Anthony kuru Mwembe agoteba nga serikali nige okora bante cheche. Obuno bolimo. Oyumo bolimo boli asa agetekura. Pakonya umuntu ogotebe serikali uno bwene bwa mangana ni kwa chira sabe ligerelia nera asima omuntakire yudi omuchando oba noyo na kiki onye kwanyigule bi omuntakire yudi ekura onye kwanyigule bi yake batibuna nkwagi uga igongo teba tinta getiko igwa mangana ye byama abantu bakorera abante gazi nabo na very specific iko kwa igule nkongora abantu bazimio egento kiro kinaro rekera abantu bazimio para umbata getiko kwa appreciate korrakende kere positive muina Ntuma nyeta bantu bakenya kwanza korra tureke tukre positive muina monto ga korre ondo irete kura muina kurwazimio ka korre ngenda kana appreciate lakini mutake timobori kumabori ono abana bakenya naba Gusii baito baligirete kuru Nyamira we are here Kisii kuru everywhere ba kuja mabori kaba ko bori munaya interview mbara bi feel babori iga oyiya oyine propaganda bakotenga ijine bintu babwate bikweta bakoronga hot hair iminute yango tebi yaye yine propaganda ya oyine propaganda ye reason nei ngaki agoteba eserikali ge ko bangaina dande yakore bintu biroche kaini igoro chingo kongenere naye nkobori yayiga ke bojo bateri bravo aba bagukwa bravo obubwa asu atuma balikinga yabo mbaro obwo abubacha noroche muri chito nagenda kagepo dipotiga oboyo bulibwa bachite bulibwete sasa ali bayigete kolika bulibwete tasaba bunge mbikire tabantu aiga bulibwa ena nitwe boke abande bagendete ko complain na bravo nyora onye bravo nyora ngai chibando cheche to kera paka chika 120 onye bande branyora boyo oyonya nyali bali akuru Mwembe arechana nawe yitia moyo igoro ohiro litamenyetika amoyo na ajete goro chana arete chituraki oseni sato ayaro chana mambia mo boyo amangana yabwa ta tanga taro chibuyo motomere chibi that's not okay. That's not okay. Propaganda. Hello, Ndizi TV. Ask him about wheelbarrow, Mama Mboga, Boda, etc. They are not talk of Kenya Kwanza now. Why are they not respecting court orders like IPRA on fuel? Igo akanirego kwana about serikali. Yango tebi. Karacha kera gas Mama Mboga, the wheelbarrow wote. Yango tebi. Yango tebi. Wheelbarrow ne arama ye kiama. Ya lengi egwire baro na rama ye kyama yakorete gendo ntegerero nyigwe bro it's okay ntegerero nyigwe are bona mereli ujiye gara igwe egwire baro na rama ye kyama ya lengi na litunda lya lengi arama ye kyama lakini William mwege ntara goteba William mutamine tinga kero kenda rusio mongi na bwe chinyeni daraja ntoigwana ini utamanyeti government policy ama obo minister
ebina binyigwete batagete nkora kwana barenga kinga kiyo mama mboga tara uwo minister eserikali ko baranti ibwate mechande mengi binte bingi bigosumbuo motu bitageta abantu gete babwate ubumanyi bw'ebintu ebyo nege korokora abantu bakoye na interview bunge kwanyugule muntu boli kwa maswali yalia oboli gurege policy ibintu byesukuru so that yanyare ko banga Kenya tali insana ko ijira ko banga abantu nyakoye gabanga na 10 akubanga Kenya policy William igade ko make sure kunire mama mboga iga mama mboga konyaga ko chandeka akogole ebituma shilingi 200 William o make sure ngaru anire mama mboga akole bituma shilingi 120 mpaka 80 nyasao kwancenye konyareka na kuchibosia okay byo buyo bikiri chibesa so buyo ama digesari tangani yakeri bituma kuri 200 biyachichirense paka shilingi 120 ine sign yo kugwa for mama mboga bone besiri yaro takonyora extra yo kugura chibando paka 200 bone mina bakogura chinyeni akitaiwe gaba debeti no umanyete na bono hata igara gota banga hii serikali ni ya mahasura tutatengeneza pamoja hii serikali that's what you used to say inakiala gukwana no nasira fandi kila gota ba 500 mutako ewe ni 100 yema ko ewe yani na chetaga teba iga na ronje dikibese cyaka biru muralia ngwatangasa nane na ligereti news retrieve your news how long could we bakabona ndainde igikakinga nana kyo muntara yo 500 goziribu paka kajisa nako rebiasara ikiora gore ni ziribu umuralia murumete ya Kenya iniboge gurume guko yaitu ya sangiriri nare yamanya kwira nase tuli talibo bono hakinge sento ndata ko bataxi di rebesa ya ebintu binago injije mama mboga ra ndata kurwanirwa bono to kurarwani obosiri tangani to ko make sure buzibu arajire paka noneite mama mboga nendra kutetewa gaki motebie atige kuri ogolimo ekira abantu bagendete gucandika motebie gaki atige kubatereria abakenya nemesigo emenge Gusii bagendete ku Russia abakenya bange bandete ku Russia ko moyo asengecho ebango yakinire gesara mbarikonyara batige bamurage Gusii aberege kongo chumuino gaiga ambia muno narige gote bana ki ni Mosoti kutoka Mosocho ambia mheshimiwa aache kudanganya wananchi ya kwamba kuna mbolea tumefika cereal port tunaambiwa hakuna mbolea hata kidogo. Itakuja on Monday. Embura embe aye nembe. Let mheshimiwa be honest, so it means and mheshimiwa Osoro, Jihanda and Jafet people voted for UDA. Let fertilizer reach every corner so that people can plant in good time. About every go. Kebati nembura ebando ninauza 130 yes. Ninauza 130 yes. Tunaona maendeleo. Thanks President Chepa kazi kama the area MP Bomachoke Barabu wabunge wengi jirani ligeta kabisa kama chini nyingi goikandigere ligibi kabisa wananyenyekea kuleta vitu kwa mwananchi. Ndage tonywe from the mouth of the reasoner. Ndage tonywe kuroso umuntu yo oyiniki nakwana. I think you are only trying to show mheshimiwa William Ruto and Osoro ngana boko nyara kubaruanera elindo nyore gentokoria. Egentonkoria kabona bange gento nali nakira. Tugo tini bwato mwese. Alirori aro. Egasi okorigia. Irori aro. Egasi aya. Egasi okorigia. Egasi bono tegerera tata. Aye. Egasi neri. Goso kwa nerendo batoko bolo egasi neri. Ekiara na bwa bagote bana ki abande balitwarenge UDA turahegwe bintu turahariri tangani ababande bakurumaiga maiko egwa. Igo ayino yomega tia bali batakete emeremo se serikali. Emeremo neri nakingo kubuli emeremo neri. Emeremo ayo none asekete parastato okorega cia serikali na ayo singi junkorwa nerete serikali yeye gwikaboni gabantu bairwe kengeze barire ayeturanyora kinda aegwe na bonda aegwe na mokenyo rebensi akoegwa lakini tari ngangu kwana mangana yegerenchi koegwa ndage tumanyega for your information ndage don't tegererega kibajuma tiri konya tora jaka gukaba mangana aye tingo bekose konye station ge injamo on record nje no muntu na atware capacity ngotena nate nje nate beti president sune ko Uhuru Kenyatta ngomoterania manyinga akabeka macha milioni 10 sune ke chiru no nywe ko bolio bo MCA ngaterania deputy president sitting William Ruto atarabe president akanga 600
shillings instant nkarekebishira abantu bali amachi nkabeka pake tawa amacha akadusune kapaka bono iga mbona bono iga county government yabekira obunyira ubino ikirime itubeta amacha yo tete gotebinga tali rero ngukwana nemerimo nkoligia usenga nemerimo njai always speak kwanyigul na wherever I get an opportunity I must speak out na ande wikange gwigento nabori abantu igonye none mirimo iyo nyekere kucha nyekero nga kero kene ko egwande ko se kondo ko se kende nenje nabo ko eguna makanyo ndebwe ono no nyambari bono no raira bwango iga turujo ko ngoirwa kan tuku korosirwa ro bisio pinzani akolio mosara na agete kura serikali. All students in class attend lessons, but those who want to understand more, know more, follow the teacher to staff room for more consultation on the same. Hardworking MPs must follow up development to various offices, presidency included. Yes, I applaud that. Eh? They have the sole responsibility to make follow-ups. Honorable is the same person who promised kids laptops, but until now they are in Form 3 Giratoka. How can we trust him in university education with this proposal? I see this government eating its own people. We cannot beg for maendeleo. With this government, poor people will remain poor. I have seen Mama Mboga, Boda, chosen by UDA. Honorable Mosoti, please learn to say the truth. Mr. Joyce Nyakundi kurwa Kisii. Oyo Joyce Nyakundi yo kurwe taoni ndagetomo tebiga. Erene ero gocha kuanja William Ruto moye myaka ebere kombwa. Nonyi gwete. Oyo kodabanga karo kene nga abana chiraputo bunde go koboli go muralia. Iga we are on record. Yes. Oba ningeserikali. Ekero batebete nga chiraputo punchirugwe ne promise iria tukurwa se chikura ka to koboli chikura. Mbabu gate berengeli nga bacha kwa abana chiraputo na maene. Lakini ekero baike serikali isukunyura 20 to 2014 amana mana gakoru Kenya mange abalimu bagakora manamano abanyagitali bagakora manamano abantu abange bagakora manamano isukunyura paka chinasi. Abasigari in fact nabaro bakataka korumo gukora manamano lakini bagakiri kumapema. Bakanyoranga imbu yatora akiri abantu aba tora negotiate nabato bamete chibesa laptop tebeterereti. Kwanyuguri bakanyora first project priorities chibeterereti ebintu mbero ko ikana naye kumno mwiboli bwo muchi okuliri eke nabuke koraganya. To ko genda nkoje ko gorera abantu umupira bwo waka onyemba bwati kende bakoli. You are on record of not fulfilling manganeichi laptop. That is very open. Serikali ite ya William Ruto yarengi. Lakini na lengo yo mwa togo tuma kurwo togo kana. Bora no mete deputy ke advice. A president can decide to take it all, leave it. I'm Joshua Tati from Bomachoge. Burabu nakubaliana na Mosoti, Honorable Mosoti 100%. President Ruto will transform Kenya. Yes. Kurwa Bomorenda ward, I still support his agendas and ideas. Honorable Darius Mosoti ni Omuralia Josephat Mugaka kama kawaida. Yamono kigima. Thank you. I'm Anton from Mwembe. Ask Mosoti, let the reality to be the reality. Yani hata manegebe maana. Honorable Ruto ana agenda kabisa. Mwambie kwetu ni suneka bomwanda kwao nabatebirenga oyo kurumwembe igakuru bomwanda seino igor tarara kendo robo na amanye tenga chipara tigamutianda moyoli oyo tutararwabu. Yes. Egoro William akwire serikali epara yeto ya kurukuru Hispania ariko chapake ya kwenda ya World Bank ariko konya yatakire kwa masini. Kuna William asoeta katanga epara iyo egendere kominyo kiwa ngokwana tuna World Bank egererigie besement within Bonjari para bono Bonjari my friend iga Gusii ni ndutoliete uya ugate paro muti na no iria maandamano tugatebete ngumuisi amachania thiketa iyo abanjari bari pete pare my friend urebesa tebe ko wonderful presenter Honorable Kiba. Thanks to Ndizi TV for such interactive forum that keeps us informed. Ibrahim P, thanks for keeping us informed about the remedy of the concerns of our people. Yes. Sebastian Ochieng from Mosisita. Yeah, naziri gukora Petronila nalike whatever imsani mokoru era likaga kuruguru entambe ganda rango mpaka nyesome singi engineer tomire omralia ni Labonza kutoka Mosocho place. Then ni usiku mwingine mwema Mungu ametufikisha diamono kaita abo sukirake. So Bogusero ward imebaki nyuma upande wa kusupport talents for
the juniors kipitisha habari hii kwa uongozi relating Bogusero ward watengeneze uwanja zote kwa kusupport talent vyama mipira, uniforms na posts za net ili kuendelesha talent. Omanyeteke ene tiga gikwanwe ekero chikaine asante salimia huyo vyama no kigima agoteba MC la Bonsha abagoteba hivyo. Ni msanii mukuru. Tunaendelea kuona maendeleo kwa maisha ya mwananchi. So mwenye anasema aoni chochote kizo sote tuseme shetani ashindwe. Ege ndonkera iga nataka ukunyiga mugana rabo buriga nga kera akora baigene nga kero kende serikali yechi laptop weta bad ta derive nga kera che ko derive chi school fees kene ko kire na ingene ba teto ko tebiga muga kese kiri macho gumba kyo mugosiri witu education na road in charge no muntu uri umanye tetabwa ati mangana mangi ko bangare gazi na rengenere this evening wo ya ali gisusu uko banga mangana mambi kero twara ko banga mangana ankyo ntwarengenere igante binge gento kili ba rosi ne task force yalingo konyera abana ba Kenya asa abana ba Gusii bakole dendo bali igona kinara ko tebanga mwana onde bwenzi pio ukolete form 4 aliyo teto ko so university tigatika mangana ay apply oichulie form ibu yakolengana ne category asule ayoichulie obiki na baiboli nara ko batenga ne inu tema muri kibasi kiri kintigale percentage eri etigalete mugento nkeyo monta ko chakoda utinga serikali te go deriva chibesa chire ministry chibesa chabe to budget bone gasi no kolekana woka biamono kigima dan kanumpane biamono na ndete ko tolikira gabo biamono kigima na boigo naligaiga hakuna kitu mahindi imeshuka utupe hiyo mahindi ambayo imeshuka mande mande tukutane unyoroshe network tupewe mbolea hata kama kitu chochote kimeshuka mheshimiwa akoboli alende oba organize libanyoro boyo bon mande gocha kwa ate connection boyo ngaso abron mande ai bono ba organize libanyoro ekira ne serikali ole na no kwa connections tutasukuma okay tutasukuma zablono kemwa kutoka Sirare abantu tibagwanchirana na bintu bya UDA egokora gukwane kene mheshimiwa Ruto tarakora gasi kolengane bile otara sukabu abo borna borna goteiba bwato borwire gete yani nga pora batali pata kete kura UDA mbakorora kindi lakini nyatararora ina kidento mo betre na kinko teibono mbakokora gento mbakorora kindi na ando yumuntu bwato buriru bugo tarra kene ngase nginchare siasa murengo muina oibono tagonne tikuburi no niri swali kyagara ri swali yakorwa ndiri yale negintu kiria na lete butambi yes oibono no musasima no mokorama no murikeru mwana mwabo onyo kabwate na mwamu naye kuika korosiri story uhikate ebenga kibese jikwara osiri para ogwa konye tukuru America bosa Raki mungwano yo nigagoteba story yaye serikali ye aina matendo na boigo tekonyalekana Vincent Ouru biamano kigima tete gwetera igora na sio ukora TSMS yechi ni Judy from Mosocho. I trust in Kenya Kwanza government. I agree na mheshimiwa kabisa biamano kigima ni Mosoti kutoka Bugusero tuambie ukweli Mombasa kulazimisha wananchi bancherane nemero bilio iyo ye serikali ya Kenya Kwanza onye kende nkeyo andigera liga YouTube ake yani amini vs YouTube na Facebook asinini iga linde onte bingana yawe yo moelio kiara ndoje na chabere bube aiga bonongo soka tokale guchia chabere bube mwanchumo ligeria bali getega iga Facebook na barobumba tutamagena tigandigera liye chiabo kigima naliga akorukuna Fred Anyona ask the honorable onye no gwate umugondo kwarimire ata kidogo no bwate muri mugondo na arimire tatu na arimire tatu obwato buyo bwe serikali no yetie page monde kali kuiji page ibere iga no bwate connection yoko nyariro tali connection ntware cheste teli abo bakale kuruta magina na achete nkali kyo buyo ngaza kwa buse town magina aliko nyaba yike basambire jitai Fred nyaringita obolimo pi motebie atige obolimo ogwo kigima Francis Onguzo kurwari yabe Pastor Francis Onguzo widomo nginoye obudu yamono kigima bata banwari kurwa gesima niko ndani Duke Junior yamono
Ezekiel ni Enyega. Hello Ndizi TV, Ezekiel Nyakundi kutoka Bomorega Kitutu Chache South. In fact, constituency yo chibarati chiyo nonya nemigondo yoka inaki togokonyeka bakomboria tekibagendi agenda arore serikali arore serikali tekibagendi arore Nyakunia mu bwato koboko bagenda ali balete gintu serikali tata niri nani MC Maranga Jonte iriga gote bana tuning on kuruge brigo biamano kuruge Nyamira County kurwa Emomo Saiba Keroka pamoja kama kawa salimia mheshimiwa napenda msimamo wake kabisa uya kuruge bani simokuwa ya mona thank you Evans bana anjira ndebirengere bya okegima yes gukatote bya bandeke ndiri kweberereka onyo muntu nonya karupinzani okorire gintu buyara kairete kura matebi okorire bya takire nonya ngwa mwakirete kura okay yes ase yago koire bwaro ubono bwengi Darius biana ukweli Kevin agro kwa Kevin Nyabaro is the Kenya Kwanza government selective na bali kuboria ne ya politika kegima ko bonne serikali ya rokanire ko very selective igonta to kominyoka mpu atesi SMS ibere tinda getigo tigiro serikali tara selective mbona nate banga ebintu ngocha bire to tiga bigwa to murobiri bigo changorake ulio ogotogia serikali na bakorinya chukura ikakurusi kurulika bitaraji buyara kini nko yibire ngocha bire ngocha bire biamana yes Crispino Mundi salimia Imbura Embe is my mentor in politics. He should be given a cake in the national government. Ala banayo ebukingeze kyao. Yo kabisa na bago taba iko. Nari ganero ko taba ask him what he can do in Bomorenda where he took position 4. Hiyo barabara anaongelea iko bugia kumu. Bada na kwanya the position 4. Inchi yeko. Iko nko alenganga kirende. Borio you position 4. Moboli you na ba position 4 ne chikuraire ngana bwa. Irati moboli enye umanyete iko mwa bwana ni kurehe meye onyo umanyete na bagothe azire ukora ndugai bia mona kegima ari gaiga timaiti kia kore ya yenere ya sirire lakini ndote na twara kwanire jire akenye tizo mete ya onya very chiza inajiro chichairire emagaroba ya bona kibati they have severally talked about Pamba harvest forgetting that the rain is brought by the owner no moda Pamba harvest as magayo grubuyo lakini mburanya sawa kurwa kibati soma SMS buja Sabron Okemwa ka Kisabroni Zabroni Okemwa whatever iga kutoka Isirare naboli geteigo abantu tibana gwanchirana na binto bya UDA egokora that's how you wrote gokwane kene Ruto negasiare sibona mabu so maboy okay nekina so malitangani so mabu kazi ruto de arka okay gani ore bia Zablo ngina so mabu apologize kazo mena indibia Zablo ndia mona igo whatever iga Zablo no kemwa kutoka Isirari kuria baligeterigeria Isirari na baligeterigeria igasira abantu tibana gwanchirana na binto bya UDA gokora gukwane kene Ruto negasiare very good okay I like that ya Sabron ko yana moletire bobe biamana Sabron na somire bana Thomas Bundi wae mokoegwa oguoyo bosa mwamanya gotoneria abakuboigo Sabron nabwate evidence yo boyo bwa bosa na koro kiga ine photoshop ine propaganda chia musubati uli bwate tune bibia roseti Goranche ichokisi Monday tupiganie tupate mbolea na bago teba hivyo ya kigima na hivyo mwelio kabisa MC Laban salimia mheshimiwa mwambie na kubaliana na mambo anayosema honorable imesalimika na kole riga SMS ichonspi twarago soiri muraiweze go chale mahambia what do you expect from him to kole muraiweze go chale egento to expect ebintara boligwe na biara tebe na biara iraneri muna bono nje William Ruto ni mwegerete William mwe karuko muburi egento na anda okoro seriousness egento kuri okuburi na la essence egento ikinko konya kira abantu na kiago go bwa kwa nyuguri tari magendero ago chantura ntubwati program ya magendero ago chakwiranga na cha okora gento gete na masaba agocha agocha sabe bali bago chakonyora no opportunity bakwanaria tiwana ini bali bago chakonyora opportunity bakwanaria inko basabanga kero kende bantegerere taigana ni mete mbabwate tigende mbategererete moche musabe bintu nana go sabu mochumbo bonchali onyo kole Gusii korancho to ko mambia obe kama na bonchali emesa
nechi constituency chiri chinde chonsi ipi chitangite goika so murai bwensari iko muri wako biboko iko mubori y'abantu bamine bintu kiagera obisi William Ruto tari gotoko moja kumurigi Nairobi ari asa kirese ino no moko monyora mu muburi ebintu kwanyugure ikina kigendo naragoteba iko William Ruto is coming tomorrow ekina go sabanga abantu baminto mu space mu abete binyoro mote by'abantu basoka so bunge tuichirari tomotiotereri abarai baito ko bakobori egento na intu twatiotereri na bakoranga egenteke kia borigwe kweli na ke banta bakorete ndo na kibatagite Josh Nyokundia kore igwete liswali ndo tena ndibiana kigoro y'abantu bo DM ngiye kora batrai bwambolea inu mogendete go UGC yangira neriye gendekyo Besachio sichukuru why yangira neriye gendekyo closed early yangira neriye gendekyo constituency asijita ebichitaragenda nateba nga moyo ngocha ari mbaendete kubanga Kituraki Nairobi na Mombasa Kituraki ngocha chire lakini chigocha chitari kichire bosi yake aba baminyogete chikoni asingenjo bakona gotere serikali bomono maetekero umuntu akona ukwana umuntu buya kuika kagocha mapema na boko mwagando aba bachete bakarusia bakarojia ebintu binde binene bibangire ne policy ya serikali ngocha biri igonya kundi ebintu ngocha bira onya kwa begete kuro to basa kona kuomana chana na letete ebintu nyali bali rorwa moya ichana letete rora asali ora abantu baye ogendaria muri kigwinse bya nabantu ba serikali no bali ogosoe mugunda ati kona kuomana nga nini rora chana na letete moyo goro Kituraki isatu Biamaro kigima nyaboke buchinyeni kurwa sunekaga ki congratulations embrembe biamaro kigima tumurigeria asogo tugwatisia no nyatwa mujiko chaka tunyurira kigo twabeira amo twagosoiri kigima kreto gochese message ekere embrembe go chaka no metro muriro woka kigima twara gosoiri gaiga ganaria no twagotacha sabe go tugosa kukwabera kurinde ekero togo kora mangana ya go ikatsa mochonsi ondata joi gubururu no ndenera taigubororo na itukurindeiga kurinde byonsi ekekirenge kenene no kurubiria mangana na gutaka kumanekire gento ngai keberete ekere amagendero tukwa na mangana ya magendero ekere tutakwana ya magendero bintu biko endra bia mono kigima warabono kurwese mo ya kabere nigo twalengena Joshua Auta kurengese sema imanyirio esbonyamete technical na boigo Petra Mukere na reproducer yumuro brio goikana inde chinga kitsinde egira biri tukulia Jumamosi ndokitwero beri kigima igatokorete panel ya nene y'abantu 6-7 gaigatwa rubanga twamanya gukwana mangana makonkigima muro brio Ekeumbu na bogone miro brio ndikigima togende tukwebeke barabia kigima bia mono asoko banaitwe goikana inde tukulinde iria Jumamosi nchini konkoro kwa John kebatie Biamano, my brother. Wish you the best. Quadretro mulero.